Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא סעיף בית, רט"ו סעיף בית, און ס'איז אביסל אינטערעסאנטע זאכן היינט, וואס איז אויב א reformer מאכט א ברכה? איינער reformer אדער what's these other these conservatives מאכט א ברכה צו מ'דארף ענטפערן אמן, צו מ'קען אים בכלל, ס'איז געווען אמאל א גרויסע fight, א גרויסע סיום איז געווען איינער וואס מ'האט מכבד געווען איינער זאגן קדיש צו א ברכה, כ'דענק נישט וואס מ'האט אים געגעבן, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן שטארק מעורר געווען אויף אים. Let's not say names, for sure not on the thing. Let's not say it. No names on the thing. קיצור, איז געווען די שאלה, איך ווייס נישט ווער וואס ווי ווען, אבער ס'איז געווען מעוררים אויף יענעם. דאס הייסט איך ווייס נישט פונקטליך אים וואס ווען ווי, איך גלייב ס'איז געווען דארט גרויסע רבנים וואס האבן בודק געווען, אבער איך רעד א פאל ווי איך ווייס יא אז איינער וואס איז נישט קיין גרויסע צדיק, okay, ס'איז דא אסאך מאל מענטשן זענען מנדב זאכן, יענער איז נישט די גרעסטע צדיק און מ'געבט אים ער זאל דאווענען פאר די עמוד, צו עס איז נישט אזוי פשוט אז מ'מעג ענטפערן אפילו אמן, אז ער קען זיין א בעל תפילה. הא? יא, reformers, דארף נישט גיין אזוי ווייט. שוין, אסאך פון זיי איז דא, מ'כאפט נישט, we're not into them, קיינער אינטערעסירט אין זיי, אבער דער ר' משה דאס תשובה זיינע אויף דעם מינע מענטש because it was a very big it was a movement פארשטייסט א שטארקע movement דען און האט ער שטארק שטאל נישט הונדערט פראצענט אפילו זיכער וואס זיי זענען ס'דא דאס טו דערס דערס reforms and דערס I think reform איז פשט זיי האלטן אז יא. דא די reform און דאס conservative, דאס טו, one איז worse than די אנדערע. ס'דא אסאך מאל גיירות, יא די גיירות איז געווען איז אויך געווען חלק פון זיי, דאס איז די פראבלעם, די גיירות יעצט די גאנצע fight פון די כהן, און ס'איז געווען א גיירות פון א כהן, א גאנצע בהלה האט זיך געטון, דאס האט זיך געטון אפאר חדשים צוריק, איז געווען א כהן וואס האט חתונה געהאט מיט א גיורת, so א כהן קען קען נישט חתונה מיט א גיורת, so די שאלה דארט געווען איז צו די כהן זי מאמע האט זיך מגייר געווען מיט א כ'מיין conservative בית דין, די שאלה איז וויאזוי מען רעכנט די conservative בית דין, ווייל אויב די מאמע האט זיך געהעריג מגייר געווען, דאן איז די קינד א גערמאלע קינד קען מען, אויב נישט נישט. so דאס איז א גרויסע מחלוקת צווישן כמה רבנים, ר' דוד קאהן א רב אין פלעטבוש, ער האט זיי מתיר געווען, ער האט געהאלטן אז ס'איז עפעס א ספק ספיקא, ער האט געהאלטן א ריזיגע חידוש, ער האט געהאלטן אפילו ס'איז מוחזק ער איז א כהן, האט ער געזאגט אזוי, עס איז אפילו יעדע אזוי, יעדע כהן איז דא א ספק, ער האט אויך געטענה'ט עפעס אזא מין ווארט אז וויבאלד אפאר יאר איז זייער אפאר generations דארט עפעס נישט געווען הונדרעט פראצענט שומר תורה ומצוות, איז דא א שאלה צו מען קען זיין מען קען זיך נישט פארלאזן אויף זיין אז ער איז א כהן, האט ער געטענה'ט, און אויך אז אפשר איז די איז די גיירות יא א גוטע גיירות? פון די conservative, כ'ווייס conservative reform, I don't know exactly what they were. די קינדער. אלס כהן? די קינדער קען מען ווערן זענען חללים אדער אה, סאו ווענדט זיך וועם דו רעדסט, ער דער רבי דוד דער גרויסער רב האט מתיר געווען, איך קען נישט די גאנצע history, עס האט זיך נאר געטון וועגן די גט, וועגן די וועגן די קידושין האט זיך געטון, זיי האבן חתונה געהאט. דאס איז די מעשה. שוין. זאגט די הייליגע, נישט דאס האט מען געקומען רעדן, מיר קומען רעדן דא וועגן די איינער זאגט אמן אויף א conservative's ברכה, אדער reform, אדער איינער וואס לעצט איינער שומר תורה ומצוות, ס'דא מענטשן לעצט אין ארץ ישראל גייסט אריין אין א קאר, ער זאגט הערסטו ברוך אתה ה' מיט אזא פרישקייט אבער בעצם האט נישט קיין שייכות מיט תורה, נאר דו ביסט דארט, זאגט ער א. זאגט ער א ברכה, און וואס אויב דען איינער האלט אינמיטן לערנען, און אסאך מאל מען ענדיגט איך ווייס א דף היומי שיעור, און ס'קומט א ראזענבערג און זאגט אז מען דארף שוין זאגן ברכות, so ס'איז ביידע צוזאמען אויף איין מאל, צו איך מעג אינמיטן די דף היומי שיעור, זאגט ער איך קען, איך האב א חיוב צו ענטפערן אמן אויף ברכות וואס איינער זאגט ברכות. אזעלכע מיני שאלות. סימן רט"ו סעיף ב'. So let's do it fast. ס'דא א עולם וואס זעט אויס אביסל מיד. השומע אחד מישראל מברך אחת מכל הברכות, איינער הערט א איד מאכן איין עני ברכות אף על פי שלא שמע כולו מתחילה ועד סוף, ער הערט נישט די גאנצע ברכה, מ'וועט שוין זען ווי סאך ער דארף יא הערן, ער הערט נישט אבער די גאנצע ברכה, לאמיר זאגן פאר יעצט ער קומט אריין צום סוף, ער קומט אריין צום סוף און ער זאגט יענער זאגט חונן הדעת, קען מען ענטפערן אמן, אף פי שאינו חייב באותה ברכה אפילו ער איז נישט מחיוב אין יענע ברכה, דאס הייסט ער דארף נישט יוצא זיין יעצט חונן הדעת, איז אפילו אזוי. ענטפערט ער אמן. חייב לענות אחריו אמן, איז ער מחיוב צו ענטפערן אמן. אבל אם היה מברך אפיקורס, אויב די מברך איז אפיקורס, או כותי או תינוק, או גדול ושינה ממטבע הברכות, ער איז אפיקורס הייסט ער גלייבט נישט יא, למשל ס'דא זאכן וואס ס'שטייט וואס הייסט אפיקורס, אדער כותי איז א כת וואס זיי האבן נישט. געגלייבט אין די אייבערשטער, שטייט אז שטיק צייט האט מען געמיינט אז זיי זענען, אז זיי גלייבן יא, שפעטער האבן זיי מ'האט געטראפן עבודה זרה ביי זיי אויף זייער בארג האט מען פארשטאנען אז זיי זענען עכטע פשוטע עבודה זרה מענטשן, און דינען אזוי מיט זיי מיט די אלע חברה איז אין עונין אחריו אמן. יא, א גדול וואס האט משנה געווען די ברכה מיינט ער האט גענומען די ברכה און ער האט געטוישט די ברכה וואס די חכמים האבן עס געמאכט, חכמים האבן געמאכט א געוויסע ברכה און ער טוישט, דאס הייסט די עיקר ברכה, ער טוישט בעצם אין א ברכה וואס איז נישט קיין גוטע ברכה, און אין עונין אחריו אמן. וואס איז די דין, וואס שטייט דא תינוק? תינוק איז פשט אדער אזוי ווי א גדול האט משנה געווען, אדער קען זיין א תינוק וואס אזא וואס אזא מין תינוק וואס איז ער פארשטייט נישט וואס ער זאגט, אין אזא פאל ווי ס'איז א ברכה לבטלה קען זיין. וואס איז אפיקורס? איינער וואס לייקנט די אייבערשטער אדער איינער וואס פשוט היט נישט שבת? ס'קען זיין דאס אויכעט. ס'גייט אפאר זאכן. יא. איז אזוי, איז די די רמא זאגט אזוי, והעונין אמן אחר עובד כוכבים אם שמע כל הברכה מפיו, א גוי איז נאך אין א וועג איז בעסער ווי א ווי א גדול וואס האט טוישט זיין ברכה, אדער אפיקורס, אפיקורס מאכט א ברכה, יא, אפיקורס, די דין איז אז ער מאכט א ברכה, ענטפערט מען נישט אמן. א גוי מאכט א ברכה, הערסט א גוי מאכט א ברכה פון אנהייב ביז צום סוף, איז עס ענטפערט מען אמן. Sometimes a person can think like what's נוגע א גוי עפענט א ברכה, חוץ פון די גוים אין ישיבות מאכן ברכות, I'm not talking about those joke, אבער אפילו בעצם ס'קען זיין א אזוי האב איך געטראכט, if I'm not right someone should tell me, אז די ס'דא די אסאך מאל מענטשן וואס ווערן גרים right? אין מילוואקי let's say there's a lot of such type of חברה אסאך מאל מענטשן ווערן גרים איז די ערשטע שטיק צייט you have to כאילו train them אין, מען לאזט זיי נישט ווערן א גר גלייך, מען דארף זיך אויפפירן ווי א איד, און זיי זענען אויף שבת זענען זיי מחלל שבת איין זאך, און זיי פירן זיך אויף ווי אידישקייט, און דעמאלטס הערט צו זיי האלטן זיך פאר א שטיק צייט, איז מען זיי מגייר. Someone was telling me לעצטנס that a lot of places זיי מאכן זיי מאכן די גרים זאלן זיך דארפן פארהערן אויף גאנץ קיצור שולחן ערוך. I was thinking to myself אוי ווען אונז וואלטן וואלט זיך געדארפט פארהערן אפשר וואלטן זיי געקענט גוט. בקיצור, זיי דארפן, בקיצור, זיי כאילו you train them אין. So ממילא, אזא איינער בעצם איז א גוי, ער איז א גוי גמור, נישט קיין ספק וואס ער איז, ער גלייבט אפשר אין אייבערשטער, אבער איז א גוי גמור, אזא איינער קען מען ענטפערן אמן, מען דארף ענטפערן אמן אזא איינער, קען, that's for sure. אויב מען, דווקא אויב מען הערט די גאנצע ברכה, גייט נישט האבן די זעלבע דין אזוי ווי א איד. יא? שוין, לאמיר זען שנעל די משנה ברורה. שלא שמע כולו. וואס איז שטאנען אזוי, אז מען הערט א, אפילו מען הערט נישט די גאנצע ברכה קען מען ענטפערן אמן. וואס דארף מען יא הערן? אלא שמע רק שמזכיר את השם וסוף הברכה, הערט די אנפאנג ברכה און די סוף ברכה, חייב לענות אמן אחריו, איז ער מחיוב צו ענטפערן אמן נאכדעם. אזוי איז דא די ערשטע שיטה. ויש פוסקים, אפילו לא שמע רק חתימת הברכה, אפילו האט נאר געהערט די סוף פון די ברכה, צריך לענות אמן, דארף ער יא ענטפערן אמן. און וואס איז הלכה למעשה? לאמיר זען. עיין ועיין בחיי אדם שהכריע דאפילו דעה ראשונה מודה היכן שיודע על איזה ברכה היא עונה, דצריך לענות. וכדלעיל בסימן קכ"ד סעיף ה בהגה עיין שם. די חיי אדם האלט אז אפילו די ערשטע שיטה וואס האלט אז מ'דארף הערן די אנפאנג ברכה און צום סוף ברכה, ס'הייסט מ'ווערט ער דארף הערן ברוך אתה ה' מיט די סוף ברכה, דאס איז דווקא נאר ווען ער ווייסט נישט וועלכע ברכה ער מאכט. כ'ווייס נישט וועלכע ברכה, so כ'הער ברוך אתה השם, און אינמיטן כ'ווייס וואס ער שלינגט איין די ווערטער און איך הער ווי ער ענדיגט צו די ברכה, דעמאלטס האלט ער אז עס איז גוט, און אויב מ'הערט נישט אין אנהייב איז נישט גוט. אבער אויב איך ווייס ווי ער האלט איז גוט, און כ'מיין די ביאור הלכה דא איז מער מאריך אין דעם, אזוי ווי מ'האט שוין אמאל געזאגט וועגן אלכסנדר פון מצרים איז געווען א ריזיגע בית מדרש, און די עולם האט געוואוסט ווי מ'האלט, מ'האט געוואוסט מ'האלט ביי חונן דא, עס האט איינער געקלאפט אזוי ווי let's say מ'קלאפט קען זיין אין בעלז, אדער איינער האט אויפגעהויבן א צעטל אז מ'האט געענדיגט יעצט, מ'האט געוואוסט מ'האט ענדיגט, אפילו איך בין געשטאנען זייער ווייט, א ריזיגע בית מדרש, מ'האט געוואוסט מ'ענדיגט, מ'האט געוואוסט וועלכע ברכה, האט מען געקענט ענטפערן אמן. און אויב א פאל ווי איך ווייס נישט ווי מ'האלט, און לגבי די צוויי שיטות איז דא א פריער א ביאור הלכה וואס ער האלט א אז שב ואל תעשה, מ'זאל נישט מאכן, מ'זאל נישט ענטפערן אמן, ווייל ס'איז דא א ספק אויב ס'איז הייסט א אמן יתומה, מילא אויב א מענטש הערט נאר די סוף ברכה און ער ווייסט נישט ווי מ'האלט, ס'הייסט ער הערט נישט געהערט וועלכע ברכה, ס'הייסט א מענטש הערט חונן הדעת פארשטייט ער פונקטליך וואס איז געווען, פאל ווי מ'ווייסט נישט, מ'זאגט אז ס'איז די ווערטער וואס קען זיין אז מ'האלט מער ווי איין פלאץ, אזא זאך מאכט מען נישט, זאגט מען נישט קיין אמן. וואס זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ז', אף על פי שאינו חייב, דאס הייסט א מענטש איז נישט מחיוב אין די ברכה, ער דארף נישט יוצא זיין יעצט די ברכה, אבער ער הערט א צווייטער מאכט די ברכה, רוצה לומר, כל היכא ש וכל שכן היכא שהוא בעצמו חייב באותה ברכה, ער דארף מאכן די ברכה, ורוצה לצאת בברכת המברך, דאס הייסט מען הערט איינער וואס זאגט המבדיל בין קודש לחול די גאנצע ברכה, און ער וויל יוצא זיין מיט דעם, איז בוודאי חייב לענות אמן, דעמאלטס נישט נאר ער זאל, און ער קען, ער דארף, להורות. שגם הוא מחזק ומקיים דבר המברך, ער דארף ווייזן אז איך בין מחזק, איך זאג אז ס'איז אמת, אמן מיינט אז כאילו איך בין מאמת די זאך און אויך אז איך וויל ס'זאל געשען. אמן, אז בעינן דווקא שישמע כל הברכה מתחילה ועד סופה כדי להלבש מריש י ג, סעיף ג. אבער בעצם דאס איז נאר א לכתחילה'דיגע דין, יא, מ'דארף געדענקען דאס אפילו דאס איז נאר לכתחילה'דיגע דין, אויב א מענטש וויל יוצא זיין א ברכה פון א צווייטן, קידוש אדער whatever, דאס זאל ער זאל ער זאגן אמן, אבער אויב ער הערט נישט, אויב ער האט פארגעסן צו זאגן די אמן, איז לבדיעבד איז מען יוצא, ס'איז נאר א לכתחילה'דיגע זאך, א מענטש וויל יוצא זיין א ברכה פון א צווייטן, זאל ער הערן די ברכה, די גאנצע ברכה, און ער זאל זאגן אמן. חייב לענות, דכתיב, כי בשם השם אקרא הבו גודל לאלוקינו, יא, אז ווען דו הערסט כאילו די די ברכה, זאלסטו ברענגען, זאלסטו ווייזן אז דו גלייבסט אז ס'זאל געשען. אמרו חז"ל, אמר להם משה ישראל, כשאני מברך ומזכיר שם השם יתברך, אתם הבו גודל לאלוקינו. ועניית אמן, ענק זאלן ענטפערן אמן, אזוי ווייזן ענק כבוד גודל לאלוקינו. אחריו אמן, איסר במדרש דא א מדרש, כי שומע אחד מתפלל דבר ומברך לישראל אפילו בלא הזכרת השם, אפילו זיי הערסט נישט די שם, דאס הייסט איינער זאגט מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב אזוי ביי די תורה צו any אנדערע זאך, חייב לענות אמן, אזוי זאגט א מדרש. ולכך נתפשט המנהג שעונין אמן אחר הרחמן ברכת המזון, יא אסאך פלעצער מען זאגט הרחמן זאגט מען אויף יעדע אלע הרחמנ'ס זאגט מען אמן, דאכט זיך אין ראחמיסטריווקא מיין איך איז דא אסאך וואס טוען אזוי. אבל אם היה איד, סעיף קטן י' שטייט אזוי, אז אויב איז אפיקורס, אז א כותי אדער א תינוק אדער א גדול ס'האט געטוישט, די דין איז אז אים ענטפערט נישט אמן. מדקאי אפיקורס וכותי, מ'לייגט צוזאמען אפיקורס מיט א כותי, בהדי תינוק וגדול, משמע דחדא דינא איז די, וכי היכא דתינוק וגדול ששינה, משמע אפילו לא שמע כל הברכה מפיהם לא יענה אמן. אזוי ווי ביי זיי אפילו איך הער נישט די גאנצע ברכה, ענטפער איך נישט אמן, דהברכה היא לבטלה כך הוא הדין באלו, ואף על גב דברכה אמרינן, דבגמרא מסתמא אמרינן, שאף כותי עונן עונן, אפילו איז דא א גמרא, די גמרא זאגט אז ביי כותי זאגט מען יא, די ענטפערט מען יא אויף זיי, אם שמע כל הברכה מפיו, היינו קודם שמצאו להם דמות יונה בהר גריזים, דאס איז פאר מען האט געטראפן די עבודה זרה אויף הר גריזים ביי זיי, שהיו עובדין לה, אבער אחר כך, לא די די כוונתם להר גריזים, ווען זיי זאגן השם מיינען זיי די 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 עבודה זרה פון הר גריזים. מיט דעם בעצם איז ער ערגער, יא, ווייל איך ווייס אפילו ווען ער זאגט שוין ברוך אתה השם, מיינט ער אויך זיין עבודה זרה. ואפיקורס נמי אין כוונתו לשם שמים אלא לעבודת גלילים, איז א אפיקורס. והגר"א בביאורו פסק, ואלו שניים אם שמע כל הברכה מפיו, ענטפערט מען אל יא. דאס הייסט דא שטייט, און מחבר לערנט ער אפ, די מחבר איז אפילו איך הער די גאנצע ברכה נישט אזוי. די גר"א האלט אז ניין, די גר"א האלט מען מאכט יא א ברכה. למעשה איז אזוי, למעשה איז אז די די לגבי reformer אדער א conservative איז דא א איגרת תשובות אין איגרת משה, I'm not sure exactly what די הונדערט פערסענט די נפקא מינה צווישן זיי אבער ביידע חברה זענען נישט I think די reformers are worse than די conservative if I יא אזוי פארשטיי איך איז ביי זיי איז די דין איז ר' משה שרייבט אז מ'קען נישט זיי זענען נישט מאמין בהשם בכלל זיי גלייבן אויך נישט אין תורת משה און קבלת תורה מסיני, ממילא זענען זיי ערגער אפילו ווי אפיקורס, און ער האלט אז אפילו די גר"א וואס זאגט דא אז מען קען יוצא זיין בכלל די גאנצע ברכה, ער וועט אויך האלטן אז מען קען נישט יוצא זיין פון זייער ברכה, סאיז דא אפיקורס עפעס א אויבער חכם, he drives his car on שבת לבית מדרש צו איך ווייס וואס אבער ער זאגט איך גלייב אין אייבערשטער, לאז אפ די אלע חברה און ס'איז א פראבלעם. זאגט די הייליגע, לאמיר צוענדיגן נאר דא. ושינה, וואס שטייט דא ושינה? ושינה שטייט דא אז א גדול האט געטוישט די ברכה, וואס הייסט געטוישט די ברכה? דווקא כששינה באופן דלא יצא בהברכה מחמת זה, דאס הייסט ער האט געטוישט, ער האט געטוישט אין א פאל ווי ס'איז נישט יוצא מיט דעם ברכה, ס'הייסט אז ס'דא אסאך מאל א מענטש האט א לאנגע ברכה, let's say ווי הבדלה, ס'איז א לאנגע ברכה, יא מזל הקודש איז זייער א לאנגע ברכה, דארט אפילו דו טוישסט א גרויס חלק פון די מיטל איז מען יוצא, די עיקר איז די אנהייב און צום סוף, so די גאנצע מיטל דארט ווי א מענטש טוישט, איז דאס נישט דאס מיינט מען, מיינט ער טוישט א חלק ווי מען וואס מען דארף הערן, און ער טוישט אביסל, הא? יא, דלא יצא בהברכה מחמת זה, והרי הוא כמברך ברכה לבטלה, דאס איז לענות אחריו אמן, מ'טאר נישט ענטפערן אמן אויף אזא איינער וואס מאכט אזא ברכה. ס'איז דא אינטערעסאנט, זיי ברענגען דא אויפן זייט, וואס וועט זיין אויב איינער מענטש, אסאך מאל קען זיין אויף ימים נוראים, ס'איז דא איינער וואס וואס דאווענט זייער לאנג, עכט זייער הויעך, יא, ס'דא מענטשן וואס דאווענען זייער הויעך אויף ימים נוראים. שטייט לכתחילה זאל מען נישט, דא פלעצער ווי שטייט יא, קיצור למעשה פירט מען זיך אז נישט. איז דא פלעצער מענטשן וואס זיי דאווענען יא אביסל הויך און איך קען הערן, יא אויב איך קען הערן זיין ברכות און איך קען הערן זאל איך ענטפערן אמן אויף זיין ברכות אדער נישט? איז דא וואס האלטן אז יא. פון שטילע שמונה עשרה. א פאל יא, גערעכט. א פאל ווי ער האלט איך האט שוין געענדיגט. עס איז דא וואס האלטן אז יא, ער ברענגט וואס האלטן אז נישט, ער ברענגט דא צום סוף אז רבי שלמה זלמן האט געזאגט אז מיין איך אז מ'זאל נישט. אז מ'זאל נישט, אז מ'זאל נישט, אבער אויב איינער וואס לערנט אויס זיין קינד און ער דאווענט אביסל הויך, טענה'ט ער אז אויף אזא פאל קען מען יא. ס'הייסט, ס'ווענדט זיך צו ס'איז צו ס'איז א פראבלעם מיט זיין דאווענען הויך אדער נישט, דאס איז בעצם די, זעהט אויס אזוי. שוין. שמע כל הברכה, שטייט דא אזוי, מ'דארף הערן, אויב א גוי הערט מען די גאנצע ברכה, איז דין אז מ'איז יוצא, אז מ'קען ענטפערן אמן, sorry. שאין דרך העובד גלילים לכוון לעבודת גלילים כשמזכיר שם, ווען ער זאגט די שם מיינט ער עס שוין יא אמת, ווען די הדין מי שומע אחד שהמיר דתו לעבודת אלילים, ער הערט פון איינער וואס איז וואס האט ער איז כאילו געווארן א גוי האט אנגעפאנגען צו דינען די עבודה זרה אזא איינער, איז די דין איז אז אויך דא אויב ער פאנגט אן צו זאגן השם איז ער בעסער ווי אפיקורס. ס'הייסט אז ער דינט עבודה זרה פאנגט ער ער זאגט השם איז בעסער. כל מקום דעת הטז דאין עליו חיוב לענות בעכו"ם רק רשות אפילו ביי א גוי איז עס נאר א רשות. לאמיר דא אפאר קליינע זאכן דא וואס מ'האט גראד געזאגט אזוי וואס איז דאן די דין א איינער וואס האלט אינמיטן לערנען און ער וויל ענטפערן די שאלה און מ'זאגט און איינער מאכט ברכות ברענגען זיי דא אז די דין איז אז מען דארף נישט מען דארף נישט סטאפען אינדערמיט, דארפסט נישט ענטפערן, אויב ס'שטערט דיך דארפסטו נישט ענטפערן אמן, דארפסט נישט ענטפערן אפילו אמן יהא שמיה רבא, אזוי ברענגען זיי פון שבט הלוי און פון אנדערע אויכעט. מיט קדושה מיט מודים איז דאס דאס האלט מען אז דארף מען יא, ווייל אז נישט ווייזטו זייער קלאר אז דו ווייסט אז דו ביסט דו ביסט זיך נישט משתתף מיט א ציבור, איז דאס דאכט זיך שרייבט די שבט הלוי אז א מענטש זאל יא זאגן קדושה אדער מודים. ס'דא וואס טענה'ן אז אז א מענטש ווייסט אז ס'געשענט אייביג, let's say א מענטש ער לערנט אייביג פארן דאווענען א שעה צייט, שבת יעדן טאג צופרי, אבער ער דרייט זיך אין א פלאץ ווי מ'גייט זיך דאווענען שטעלן דאווענען, איז בעסער דאווענען אין א פלאץ ווי דו האסט נישט זיץ אין א פלאץ ווי דו האסט נישט די שאלות, אזוי דאכט זיך זאגט ר' שלמה זלמן זאלסט דיך פרובירן צו נישט אריינצולייגן אזא שאלה, ווייל אויב דו ביסט דארט דארפסטו נישט ענטפערן אמן אויב דו האלטסט אז ס'שטערט דיך. די וואס איז מיט איינער וואס איז א מ'האט געהאט געזאגט אז וואס איז מיט איינער וואס איז א taxi driver let's say א פאל א פאל ווי דו ווייסט אז יענער איז נישט קיין ער איז פשוט איך ווייס ער איז א איד אבער ער איז נישט קיין ער איז נישט קיין אפיקורס ער איז נישט קיין ער איז סתם נישט קיין שומר תורה ומצוות ער has nothing against אידישקייט ער מאכט נישט חוזק פון קיין חכמים מאכט נישט חוזק פון חזל האלט נישט די אלע זאכן וואס ער איז פשוט let's say תינוק שנשבו אסאך פון די חברה פשוט it's easier פאר דעם. איז רבי אשר זאגט אזא איינער ווען ער זאגט שוין יא די ברכה מיינט ער יא דעם אייבערשטן. ער האלט נישט דערביי, ער האט נישט קיין נערוון צו די אלע זאכן, אבער ווען ער זאגט יא ברוך אתה ה' מיינט ער יא די אייבערשטער ממילא זאל מען יא מאכן א ברכה, ענטפערן אמן. וואס איז מיט א מייקראפאן? עס האט מען שוין בעצם געהאט גערעדט אמאל וועגן דעם, א מייקראפאן איז אויך די שאלה יא, צו מען קען ענטפערן אמן אויף די מייקראפאן צו נישט, איז לגבי דאורייתא שטייט אז יעדער איינער איז מסכים אז מען קען נישט. סאו רבי שלמה זלמן האלט אז מען קען קיינמאל נישט ענטפערן. זיי האבן גערעדט דעם ביי ביי זימון. ס'איז ס'איז א גוטע שאלה. ס'איז אזוי, ס'איז one letter time. First רבי שלמה זלמן האלט אז ס'איז גארנישט מיט נישט. די גאנצע זאך never. ווייל, און ער זאגט אבער אז, און ער מאכט א נפקא מינה אז קען זיין אז אויב דו וואלסט געווען, זאגט ער, ווען איך בין דארט אין אלכסנדר פון מצרים איז פשט איך בין געווען אין איין פלאץ, right? הייסט איך קען זיך מחבר זיין, זאגט ער, אבער let's say אויף א מייקראפאן וואס איך הער זייער זייער ווייטער, ווי איך וואלט, ווי איך האב נישט קיין שייכות, איך בין נישט עכט אין איין פלאץ, right? I'm not even let's say אין די same געגנט, אדער let's say on the phone דיין משל איז ברענגט עס ארויס קלאר, דו ביסט א צווייטע פלאץ אינגאנצן, דאס דארף דא אויפן טעלעפאן, דו ביסט נישט אין יענע פלאץ בכלל. ממילא זאלסטו זאגסטו זאלסט נישט ענטפערן אמן. עס קען זיין יא האלטסטו מיטן איינער זאגט דיך אשר יצר אדער ער מאכט א ברכה שהכל נהיה בדברו. הע? רבי שלמה זלמן האלט זיכער נישט. ר' משה האלט אז ער זאגט אזוי מסתבר זאגט ר' משה אז איך פארשטיי אז א מענטש קען יא יוצא זיין אויפן טעלעפאן. הבדלה מיט מגילה זאגט ער. דאורייתא'ס בענטשן. וואס נאך האט ער געזאגט אז דאורייתא? איך האב שוין פארגעסן. דאורייתא איז anything that's דאורייתא האלט ער אז מ'קען נישט. אבער דרבנן האלט ער אז ס'איז דא א גוטע סברה קען מען זיך אפשר יא פארלאזן. ער זאגט למעשה זאל מען נישט, זאגט ער ווייל ער האט מורא צו מאכן נייע זאכן אין בית מדרש זאגט ער. ווייל ער זאגט אז ווייל די like we said before די reformers and all these new groups were very strong און ער זאגט מ'וועט אנהויבן צו טון נייע זאכן מענטשן וועט אנהויבן טון crazy נייע זאכן און ער ווייסט נישט וואס וועט זיין מארגן so stop it over here און ברענג נישט אריין קיין microphones מיטן די מגילה אפילו מענטשן קלאפן שטארק נישט קיין חילוק וואס ס'איז. יא, אזוי זאגט ער, אבער למעשה האלט ער אז ס'וואלט געקענט. זאגט ער אבער, אז א מענטש, לאמיר זאגן ס'דא א אלטע פרוי אין א old age home, און ער דארף, יעדע וואך קומט עפעס א אלטע מאן, קומט איינער א בחור א something, מוצא זיין די פרויען דארט, וואס קענען נישט מאכן אליין, און די וואך האט זי נישט, זאל זי גיין אנרופן איינעם, הערן הבדלה אויפן טעלעפאן, און אזוי קען מען מאכן. הוא הדין זאגט ער, לגבי ברוך הוא ברוך ש, לגבי, נישט ברוך הוא, ווייל לגבי די אמן פון אויף ברכות וואס דו הערסט, דו הערסט איינער זאגט א ברכה, דו הערסט אשר יצר צו whatever יענער מאכט אויפן phone, זאגט ער, האלט ער, ביסט קיינמאל נישט יוצא אויפן phone, אבער בספק קענסטו מאכן און דו זאלסט אפשר מאכן, ענטפערן אמן אויף יענעמס ברכה. צו ס'הייסט איין פלאץ צו נישט? בעצם אזוי, if it's open נארמאל, if it's open then it's for sure it's not, if not פרעגסטו אזא פאל דא? יא. שטעלט זיך איין דאווענען הויך זיך נעסער דארט, ס'דארף ענטפערן אמן. סאו מ'זאגט למעשה דארף מען נישט, קדושה ברכי איז saying קען, לגבי אמן, let's start first with אמן וואס איך מיין, איך ווייס נישט, אבער אמן איז א פרוי יוצא דא בעצם? right? so ס'קען זיין אויב מ'קען זיך זעהן, דאס הייסט let's say it's open let's say this, let's say די window איז open, עס קען זיין מ'קען יוצא זיין. ס'דא א פראבלעם פון מנין, קען מ'קען אים נישט מצרף זיין easy מיט מנין, ס'נישט אזוי פשוט, ווייל יעדע מנין יעדע זאך האט זיך א צווייטע שאלה, אבער קען זיין אמן קען ענטפערן. די שאלה לגבי, דו פרעגסט, what was די צווייטע שאלה לגבי קדושה, I'm not sure, but I'm thinking now אז קען זיין דער, ער זאגט קדושה בעצם וואלסטו געווען פטור, ער זאגט טו עס ווייל ס'זעט אויס ווי דו שלעפסט דיך ארויס פון די ציבור, could be here you're right אז ווען א מענטש איז אין בית מ דא אין די ווייבער שול קיינער זעט אים נישט, ער איז here אליין זעט נישט אויס ווי ער דרייט זיך ארויס פון די ציבור, יעדער ווייסט דו לערנסט דיך. אזוי וואלט איך געטראכט, כ'ווייס נישט, א גוטע שאלה. okay כ'מיין דאס איז מער ווייניגער, א גרויסע שכח everybody, יא, א גרויסע שכח.